Եւ այս բոլոր ժամանակներու մէջ ամենակարեւոր բանը, որ մենք պէտք ունենք բոլորս ալ, քաջալերութիւն է։ Եւ այս հատուածը, որ կարդացինք, Առաջին Թագաւորաց 30-րդ գլխուն առաջին վեց համարները, կը տեսնենք, որ Դաւիթ թագաւորը այսպիսի վիճակի մը մէջ կը գտնուի, ուր պէտք ունի, որ մէկը զինքը քաջալերէ, որովհետեւ մեծ տագնապի մը դիմաց կը գտնուի։ Կը կարդանք, որ պատերազմէն դեռ նոր վերադարձած էր, եւ երբ որ կը վերադառնան իրենց բանակավայրը, ի՞նչ կը տեսնեն։ Կը տեսնեն, որ ամէն բան այրուած եւ իրենց բոլոր ստացուածները տարած են թշնամիները, եւ ատի չի բաւեր, անոնց կողքին իրենց սիրելիները, իրենց կիները եւ զաւակները գերի տարուած են թշնամիին կողմէն։ Այդ շատ գէշ վիճակ մը ստեղծուած էր այդ տեղը, որ մինչեւ նոյնիսկ Դաւիթի մարդիկը, որ իրենց կեանքերը պատրաստ էին Դաւիթի համար տալու, կը տեսնենք, որ կը խորհին, որպէսզի Դաւիթին քարկոծեն։ Ինչպէ՞ս Դաւիթ դիմագրաւեց այս տագնապը։ Եւ պատասխանը կու գայ 6-րդ համարի մէջը, ուր կը կարդանք, որ կ'ըսէ. «Դաւիթ ինքզինքը իր Տէր Աստուծմով զօրացուց»։ Անգլերէնի մէջը աւելի կը սիրեմ, կ'ըսէ. «He encouraged himself in the Lord his God»։ Եւ մենք անցեալ անգամ, երբ որ կը սերտենք յուսահատութիւն բառը, անոր դիմաց նաեւ նայեցանք քաջալերութեան նշանակութեան, եւ քաջալերութիւնը ըսինք, որ քաջութիւնը շատցնել է։ Եւ ահաւասիկ կը տեսնենք, Դաւիթ ճիշդ այս բանը կ'ընէ, կ'ըսէ. «Դաւիթ ինքզինքը զօրացուց իր Տէր Աստուծմով»։ Երբ տագնապներ մէկու մը կը հանդիպին, մարդուն չեն զօրացներ, հապա կը յայտնեն, թէ մարդը ինչպիսի մարդ մըն է, որչափ զօրաւոր է, մանաւանդ հաւատացեալին համար, որչափ զօրաւոր է Տէրոջմով։ Ի՞նչ պիտի երեւակայենք, որ պատահէր այս վիճակի մէջ։ Հետաքրքրական է, ինչպէս Դաւիթ կը դիմագրաւէ այս վիճակը, երբ որ ինքզինքը կը գտնէ մեծ տագնապի մը առջեւ։ Կ'ըսէ. «Շատերը լացին, լացին մինչեւ այն ատեն, որ այլեւս արցունք չմնաց աչքերուն մէջ։ Այդչափ լացին, որ ուժաթափ եղան այլեւս»։ Մէկ հատ փորձառութենէն անցած է հոս, յուսամ չէ եղած, բայց գէշ վիճակ մըն է։ Ուրիշները սկսան գանգատիլ եւ մեղադրել Դաւիթը։ Եւ ինչպէս քիչ առաջ ըսինք, ուրիշները թելադրեցին, որ Դաւիթը քարկոծեն եւ մեռցնեն։ Արդեօք Դաւիթը քարկոծէին եւ մեռցնէին, աս հարցը պիտի լուծուէր։ Ոչ, ոչ երբեք։ Շատ դիւրին է տագնապի ատեն մէկը գտնել եւ անոր մեղադրել եւ յանցանքը անոր գլխուն դնել։ Բայց այս մէկը երբեք մեզի մեր տագնապէն չ'ազատեր։ Ի՞նչ ըրաւ Դաւիթը, որպէսզի այս տագնապէն դուրս ելլէ։ Այո, Դաւիթն ալ լացաւ։ Դաւիթն ալ արցունք թափեց։ Վերջապէս իր զաւակները եւ իր սիրելի երկու կիները գերի տարուած էին եւ այլեւս չկային։ Բայց չձգեց, որ ինքզինքը այդ ուժաթափութեան հասնի լալէն։ Վայրկեան մը կեցաւ եւ անդրադարձաւ, թէ ինքը ինք իր վրայ խղճալով որեւէ մէկ բան մը պիտի չկրնար շահիլ։ Ինքզինքը, իր ուշադրութիւնը դարձուց իր Տէր Աստուծոյն, որպէսզի անկէ օգնութիւն ստանայ։ Եւ համարը կ'ըսէ. «Դաւիթ իր Տէր Աստուծմով զօրացաւ»։ Ինչպէ՞ս դուն եւ ես այսօր կրնանք քաջալերութիւն ստանալ, երբ որ մեծ տագնապի մը կամ քրիզի մը առջեւ կը գտնուինք մեր կեանքերէն ներս։ Անշուշտ Տէրը պիտի զօրացնէ մեզի, ատոր վստահ ենք։ Աստուծոյ համար բան մը անկարելի չկայ, որ չկրնայ ընել։ Աստուծոյ համար ոչ մէկ բան դժուար չէ եւ ամէն բան կրնայ լուծել։ Ուրեմն ի՞նչ պէտք է ընենք, որպէսզի այս տեսակ վիճակներու մէջ մենք ալ մենք մեզի Տէրոջմով քաջալերենք։ Եւ այսօր կ'ուզեմ մի քանի քայլերու վրայէն անցնիլ Դաւիթի կեանքէն, տեսնելու, թէ մենք ինչ կրնանք ընել, երբ որ տագնապի մէջ ենք, որպէսզի մեր Տէր Աստուծմով քաջալերուինք։ Առաջին բանը, որ կրնանք ընել, մենք մեզի յանձնենք Տէրոջը կամքին։ Եթէ պատմութիւնը շարունակենք կարդալ, պիտի տեսնենք, թէ 7-րդ համարի մէջը կ'ըսէ. «Դաւիթ կանչեց քահանան», կ'ըսէ, որ եփուտը ունէր իր հետը, եւ եփուտը, իֆատ անգլերէնով կ'ըսէ, եփուտը այն ժամանակ կը գործածուէր Աստուծոյ կամքը ճշդելու համար, եւ քահանան կը պահէր քովը, եւ այդ եփուտով կը գիտնային, թէ Աստուած ինչ կ'ուզէր որ ընէ։ Դաւիթ հարցուց Աստուծոյ. «Կ'ուզե՞ս որ թշնամիներուն ետեւէն երթամ, թշնամիները հալածեմ»։ Եւ Աստուած պատասխանեց. «Այո»։ Դաւիթ ուրիշ հարցում մըն ալ հարցուց. «Եթէ երթամ եւ հալածեմ թշնամիները, պիտի կրնա՞մ մեր կիները, մեր զաւակները ամէնը ետ բերել, վերադարձնել»։ Աստուած դարձեալ պատասխանեց իրեն. «Այո»։ Ահաւասիկ կը տեսնենք, Դաւիթ առաջ որ ուրիշ քայլ մը առնէ, ամենաառաջ դարձաւ նորէն Աստուծոյ կամքը փնտռելու։ Մեր անցեալ պատգամի մէջ տեսանք Դաւիթի դժուարութիւնը, թէ ինչ պատահեցաւ։ Եւ պատճառը, որ տեսանք, այդ նեղութիւններու մէջ ինկաւ, մինչեւ գնաց Իսրայէլի դէմ պատերազմելու, իր ազգին դէմ պատերազմելու, պատճառը այն էր, որ այդ բոլոր գլուխին մէջը Աստուած բացակայ էր։ Դաւիթ Աստուծոյ չդիմեց իր ըրածներու մէջ։ Եւ ահաւասիկ կը տեսնենք, որ այս տագնապի մէջ Դաւիթ ետ կը դառնայ Աստուծոյ եւ Աստուծոյ կամքը կը փնտռէ։ Յակոբոս 4-րդ գլխուն 13-էն 15-ը կ'ըսէ. «Հիմա գանք ձեզի, որ կ'ըսէք. այսօր կամ վաղը պիտի երթանք այսինչ քաղաքը, հոն տարի մը պիտի կենանք, առեւտուր պիտի ընենք ու պիտի շահինք։ Դուք որ չէք գիտեր թէ ինչ պիտի ըլլայ վաղը, քանի որ ի՞նչ է ձեր կեանքը, արդարեւ շոգի մըն է, որ քիչ մը ատեն կ'երեւնայ, յետոյ կ'աներեւոյթանայ։ Փոխարէնը ըսելու էիք. եթէ Տէրը կամենայ, պիտի ապրինք եւ պիտի ընենք այս կամ այն բանը»։ Տէրոջը կամքը փնտռել եւ Տէրոջը կամքին մէջ յառաջ երթալ։ Աստուած սկիզբն ալ գիտէ, վախճանն ալ գիտէ, որովհետեւ Ալֆան եւ Օմեգան ան է։ Աստուած սկիզբէն գիտէր, թէ մենք ինչ բաներու պէտք պիտի ունենանք եւ ինչպէս մեզի ինքը պիտի կարենար օգնել։ Եւ ատոր համար մեզի տուած է մեր ձեռքերու մէջ Աստուծոյ խօսքը, որպէսզի անով մենք կարենանք գիտնալ, թէ ինչպէս կրնանք Աստուծմէ զօրանալ։ Եւ երբ որ տագնապը մեզի կը հանդիպի, առաջին բանը, որ պէտք է ընենք, Դաւիթի կեանքէն կը տեսնենք, որ անմիջապէս յանձնուինք, մենք մեզի յանձնենք Աստուծոյ կամքին։ Աստուած նպատակ մը ունի մեր կեանքերու մէջ իրագործելու, երբ որ մենք մեր անձերը կը յանձնենք իրեն։ Եւ ինչ բան որ Աստուած պիտի ընէ, Աստուծոյ խօսքը մեզի կ'ըսէ, մեր լաւութեան համար պիտի ըլլայ, անոնք որ զԱստուած կը սիրեն, անոնց լաւութիւն պիտի ըլլայ, եւ նոյն ատեն Աստուած պիտի փառաւորուի։ Եւ ասիկա Տէրոջը կամքն է բոլորին համար։ Երբ որ մենք Աստուծոյ կամքին դէմ կ'երթանք, կը գանգատինք կամ կը մեղադրենք ուրիշներ մեր տագնապներուն համար, ձեւով մը Աստուծոյ օրհնութիւնները կը կորսնցնենք այդ փորձառութենէն։ Գաղատացիս 6:5 կ'ըսէ, որովհետեւ իւրաքանչիւրը պիտի կրէ իր բեռը։ Այս աշխարհի մէջ չկայ մէկը, որ բեռ չունենայ։ Ամէնքս ալ տագնապներ պիտի ունենանք։ Բայց ի՞նչ դուրս կը հանենք այդ տագնապներէն։ Տէրը խոստացած է մեզի անոնց ետին օրհնութիւններ։ Մենք կը վայելե՞նք արդեօք այդ օրհնութիւնները։ Համարը կ'ըսէ, Դաւիթ ինքզինքը քաջալերեց, ինքզինքը զօրացուց Տէր Աստուծոյն կամքին մէջ։ Բայց Դաւիթ հոն չկեցաւ, ուրիշ քայլ մըն ալ առաւ։ Եւ այդ յաջորդ քայլը այն էր, որ Դաւիթ Տէրոջմէն զօրութիւն խնդրեց։ Զօրութիւն խնդրեց, որովհետեւ Տէրը իրեն բան մը ըսաւ ընելու, եւ ինքը այդ բանը ընելու համար Տէրոջը զօրութիւնը պէտք ունէր։ Համարը կարդացինք, կ'ըսէ, պատերազմէն դեռ նոր եկած էին, ինք եւ իր մարդիկը, եւ շատ յոգնած էին։ Եւ երբ որ պատմութիւնը կը շարունակենք, կ'ըսէ, 200 մարդիկ ալ չկրցան շարունակել, եւ Դաւիթ ըսաւ, դուք հոս կեցէք, եւ իրենք շարունակեցին ճամբան։ Եւ յուզմունքի պրկումներէն արդէն մարմիննին տկարացած էր։ Մէկը որ շատ կու լայ, մարմինը կը թուլնայ արդէն։ Եւ կ'ըսէ, մարելու աստիճան լացած էին։ Տէրոջը օգնութեան պէտք ունէին այս խումբը, որպէսզի կարենային Տէրոջը կամքը կատարել։ Այս Տէրոջը հնազանդելուն համար, որովհետեւ Տէրոջը կամքը կ'ուզէին կատարել, կ'ըսէ, ելան իրենց ձիերուն վրայ եւ սկսան թշնամիին ետեւէն երթալ, թշնամիին հալածելու։ Ուրտեղէ՞ն ստացան այս զօրութիւնը, ուրտեղէ՞ն կրցան իրենց ձիերուն վրայ ելլել եւ յաջորդ քայլը առնել Աստուծոյ կամքին մէջ։ Մէկ բան կրնար միայն այս մէկը ըլլալ, Աստուած իրենց տուաւ այս զօրութիւնը, որ կարենան իր կամքը կատարել։ Երբ որ Աստուած մեզի կ'ըսէ, որ բան մը ընենք, անոր հետ կու տայ նաեւ զօրութիւնը, որ կարենանք այդ բանը ընել։ Աստուած միշտ մեզի կու տայ զօրութիւն, երբ որ մենք պէտք ունինք եւ իրեն կը հնազանդինք իր կամքի մէջ ըլլալով։ Շատ դիւրութեամբ Աստուծոյ հետ կրնայինք վիճել ըսելով. «Ով Աստուած, յոգնած ենք, մեզի ժամանակ տուր, մէկ օր մը հանգիստ ընենք»։ Ո՞ւր հանգիստ պիտի ընէին։ Կրակով այրուած տեղի մէջ, բան մը կա՞ր տեղ մը հանգիստ ընելու, աս աշխարհի մէջ հանգիստ կա՞ր մէկու մը։ Միակ հանգիստը, որ կրնային գտնել, Տէրոջը կամքը կատարելու մէջ էր։ Եւ Դաւիթ եւ իր մարդիկը ձիերուն վրայ հեծան, որպէսզի երթան, ընեն ինչ որ Աստուած իրենց խոստացած էր։ Աստուած տուաւ այն ուժը, որ իրենք պէտք ունէին։ Եւ Աստուած մեզի ալ խոստացած է տալ այն ուժը, որ մենք պէտք ունինք մեր տագնապի ժամերու մէջ։ Ան որ Աստուծոյ հետ կը քալէ, կ'աղօթէ, Աստուծոյ խօսքը կարդայ, պիտի ընդունի Աստուծմէ գերբնական ուժ մը, որ որեւէ մէկ ուրիշ տեղ չի կրնար գտնել։ Նեղութեան, մթութեան ժամերուն մէջ Աստուած պիտի տայ պէտք եղած զօրութիւնը, որպէսզի կարենայ յաջորդ քայլն ալ առնել։ Եսայի 40:31, այս համարը բոլորս ալ շատ լաւ գիտենք եւ գեղեցիկ համար մըն է, որ կ'ըսէ. «Բայց Տէրոջը ապաւինողներուն ուժը պիտի նորոգուի ու անոնք պիտի ելլեն վեր»։ Վեր պիտի ելլեն։ Որո՞ւն պէս։ Արծիւին պէս։ Տէրը մեզի պիտի տայ ուժ, որպէսզի կարենանք վեր ելլել։ Եւ այս հրաշալի բանը կը պատկանի միակ քրիստոնեաներուն։ Այս զօրութիւնը միակ տրուած է եւ կը տրուի քրիստոնեաներուն։ Անոնք, որ իրենց յոյսը դրած են Աստուծոյ վրայ, անոնք, որ գառնուկին արիւնով մաքրուած են եւ Աստուծոյ զաւակ դարձած են։ Փիլիպպեցիս 4:13 կ'ըսէ. «Ամէն բանի կարող եմ անով, որ զօրացուց զիս»։ Եւ ասիկա, ահաւասիկ կը տեսնենք, երկրորդ քայլն էր, որ Դաւիթ առաւ։ Առաջին, Աստուծոյ կամքին նուիրուեցաւ, երկրորդ, Աստուծմէ զօրութիւն խնդրեց։ Եւ երրորդ քայլն ալ առաւ Դաւիթ, եւ ան ալ Աստուծոյ վստահեցաւ, որ Աստուած իր խոստումը կատարէ եւ Աստուած իր մասը ընէ։ Վայրկեան մը եթէ մտածենք, Դաւիթի կատարելիք գործը քիչ մը անտրամաբանական է եւ քիչ մըն ալ տարօրինակ։ Նախ, յստակ եղաւ մեզի, որ վրանին ուժ չկար։ Հազիւ ձին ելան։ Աստուած ուժը տուաւ, ձիերը ելան, որպէսզի երթան թշնամիին հալածեն։ Բայց ուրտեղէ՞ն պիտի գտնէին թշնամին։ Ոչ այսօրուայ պէս GPS-ներ կար, ոչ ռադարներ կար, ոչ սաթելայթներ կար, որ վերէն դիտէին, թէ թշնամին ուր գնաց, որ վերէն ռմբակոծէին եւ թշնամին մաքրէին։ Այդ տեսակ բաներ չկար։ Պէտք է գտնէին, ձիերով երթային, թշնամին գտնէին։ Ինչպէ՞ս Դաւիթ եւ իր մարդիկը թշնամիները պիտի գտնէին այս տարածքին մէջ, որ թշնամին գացած էր։ Եւ եթէ գտնէին, ինչպէ՞ս պիտի կրնային թշնամին յաղթել։ Ի՞նչ գիտէին թշնամին որչափ զօրութիւն ունի, քանի հազար մարդ ունէին, Դաւիթ քանի հոգի ունէր։ 600 հոգի։ Դիմացնին ո՞վ պիտի ելլէր։ Կրնայ ըլլալ, որ տասնեակ հազարներով մարդիկ դիմացնին պիտի ելլէին։ Դաւիթի ըրածը տրամաբանական չէր։ Արդեօք բաւարար ժամանակ կա՞ր թշնամիին գտնելու։ Կրնայ ըլլալ, որ թշնամին մինչեւ հիմա, որոնք որ առեւանգած էր, մեռցուցին կամ պղծեցին կամ ինչ որ ըրին։ Ահաւասիկ ուրիշ բան մըն ալ, որ Դաւիթի միտքը կրնար խանգարել։ Եւ եթէ մենք հոն ըլլայինք, մենք ալ այս բոլորը պիտի սկսէինք մէկ-մէկ հանել դնել եւ ըսել, թէ ինչ օգուտ ունի մեր ըրածը, ինչ պիտի կրնանք ընել մենք։ Եւ վստահ եմ, որ Դաւիթի մտքէն ալ այս հարցումները անցան։ Բայց մէկ բան Դաւիթ ըրաւ, որ իրեն օգնեց, այս բոլորը տարաւ Տէրոջը ձեռքերուն մէջ դրաւ։ եւ ըսաւ. «Ով Աստուած, դուն որ զօրութիւն տուիր ինծի աս ձիին վրայ ելլելու, երթալու հալածելու թշնամին, վստահ եմ որ թշնամին ալ գտնել պիտի տաս եւ մեզի յաղթել ալ պիտի տաս»։ Եւ Աստուած հրաշալի գործ մը ըրաւ այն օրը։ Եւ Աստուած Դաւիթը եւ իր 600 մարդիկը, որոնցմէ վերջը 400 մնաց, առաջնորդեց ճիշդ թշնամիին բանակատեղին։ Պատմութիւնը կ'ըսէ, բռնեցին թշնամիները, գտան իրենց կիները եւ զաւակները, իրենց աւարներ, իրենց ստացուածներն ալ ետ առին, եւ ատի չէր բաւեր, կ'ըսէ, թշնամիին փախած ատենը ձգած աւարներն ալ առին եւ վերադարձան իրենց տուները։ Մեծ յաղթութիւն մըն էր։ Եւ այս մեծ յաղթութիւնը մեծ էր, որովհետեւ հաւատքով յաղթութիւն մըն էր։ Բոլոր հաւատքի յաղթութիւնները մեծ կ'ըլլան, պզտիկ յաղթութիւն չ'ըլլար, որովհետեւ մենք մեծ Աստուած մը ունինք եւ հաւատքով ճամբայ ելլել ըսել է Աստուծոյ ձգել, որ Աստուած ընէ ինչ որ պիտի ընէ։ Մենք, Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ մեզի, որ հաւատքով պէտք է քալենք, հաւատքով պէտք է ապրինք։ Երբ որ տագնապներ, քրիզներ մեզի կը հանդիպին մեր կեանքերուն մէջ, կարգ մը բաներ կայ, որ մենք կրնանք ընել, բայց շատ մը բաներ կայ, որ մենք չենք կրնար ընել։ Եւ այդ մասը Տէրոջը յանձնելու ենք, որ Տէրը ինքը ընէ ատոնք։ Հոս է, որ հաւատքը երեւան կ'ելլէ։ Երբ որ մենք կը ձգենք, որ Տէրը ընէ իր բաժինը, այն մասը, որ մենք չենք կրնար ընել։ Սաղմոս 37:5-ի մէջ կը կարդանք, կ'ըսէ. «Տէրոջը յանձնէ քու ճամբադ ու անոր յուսա, եւ անիկա պիտի կատարէ»։ Դաւիթի պէս այսօր մենք պիտի ընենք ինչ որ մենք կրնանք, եւ մնացածը պիտի ձգենք, որ մեր հզօր Աստուած ինքը ընէ իր զօրութիւնով։ Հաւատքը կը կառավարէ մեր քայլերը, մեր կեանքերէն ներս։ Մեր հաւատքը որչափ զօրաւոր է, որչափ Աստուծոյ կը հաւատանք, պիտի բնորոշէ մեր ընթացքը, մեր կեանքի առնելիք քայլերը եւ մեր կեանքին ուր հասնիլը։ Դաւիթ որոշեց թշնամիին հետապնդել, թշնամիին ետեւէն երթալ, որովհետեւ Աստուած իրեն ըսաւ, եւ ինքն ալ Աստուծոյ խօսքին վստահելով հնազանդեցաւ եւ գնաց, որպէսզի թշնամին հալածէ։ Եւ Աստուած յարգեց Դաւիթի հաւատքը։ Ամէն անգամ որ մենք հաւատքով կը շարժինք, Աստուած կը յարգէ այն հաւատքը եւ իր խոստումը, որ մեզի տուած է, մեզի համար կը կատարէ։ Հիմա այսօր կրնայ ըլլալ, որ ամէնքս որ հոս նստած ենք, տեսակ մը տագնապի մէջէն կ'անցնինք, ըլլայ ատիկա մեծ կամ պզտիկ։ Եթէ այսօր հաւատքով ես, գիտցած եղիր, որ այդ տագնապը պիտի լուծուի։ Աստուած կը տեսնէ քու վիճակդ եւ Աստուած գիտէ եւ կ'ուզէ, որ դուն իմ կամքը փնտռես եւ մնացածը ձգես իրեն, որ ինքը լուծէ։ Աստուած քեզմէ լաւ գիտէ, Աստուած կարող է։ Երբ որ մենք մեզի նայինք, պիտի յուսահատինք։ Սատանան ատի կ'ուզէ որ ընենք։ Մենք մեզի նայինք եւ կամ պարագաներուն նայինք, պարագաները մեծ են, փոթորիկներ, անձրեւներ գլուխնիս կը տեղան։ Եթէ փոթորիկը դիտես, պիտի յուսահատիս, բայց փոթորիկին մէջէն տես, թէ Աստուած ինչ կ'ընէ քեզի համար։ Աստուած կը շարժի, Աստուած կը գործէ եւ Աստուած կ'ուզէ քեզի բժշկել եւ քեզի զօրացնել։ Փոթորիկին մէջէն հաւատքով Յիսուսի նայիր եւ Դաւիթի պէս դուն քեզի պիտի զօրացնես Տէր Աստուծմով։ Կ'ուզեմ այս պատգամը վերջացնել կարճ պատմութիւնով մը, որ էշի մը պատմութիւնն է։ Տեսէք, ասկէ լաւ պատմութիւն չգտայ պատգամը վերջացնելու այս։ Գեղեցիկ պատմութիւն է, լաւ ուշադրութիւն ըրէք, շատ բաներ պիտի սորվինք այս էշէն։ Ագարակապան մը էշ մը ունէր։ Եւ օր մը աս էշը շատ ծեր էր, տարիք առած։ Պատմութիւնը կ'ըսէ, թէ այս էշը օր մը կ'իյնայ այս ագարակապանին հորին մէջ։ Ագարակապանը կը լսէ աս էշին ձայնը եւ կը փնտռէ եւ կը փնտռէ եւ վերջապէս կը գտնէ, որ էշը հորին մէջ ինկած է եւ անտեղէն կը կանչէ բարձր ձայնով, որպէսզի մէկը զինքը ազատէ։ Եւ այս ագարակապանը, այս բառը այսօր շտակ պիտի ըսեմ, ագարակապանը, քննարկելէ վերջ թէ պարագան եւ թէ էշին վիճակը, կը մեղքանայ էշուն, բայց վերջնաւորութեան այն որոշումին կու գայ թէ ոչ էշը կ'արժէ ազատել, ոչ ալ հորը կ'արժէ ազատել։ Եւ փոխանակ ազատելու, կը կանչէ իր դրացիները եւ կը բացատրէ պարագան, թէ ինչ եղած է, թէ էշը հորը ինկած է, հորը արդէն լաւ ջուր չունի եւ էշն ալ ծերացած է, չ'արժեր մէկը ազատել։ Աւելի լաւ է որ, կ'ըսէ, եկէք, կ'ըսէ, աս էշուն ցաւին վերջ տանք, քովը հոր մը փորենք, կ'ըսէ, եւ անտեղէն առած հողերնիս թափենք այդ հորին մէջը, թէ հորը կը գոցուի, թէ էշն ալ տակը կը մնայ եւ այլեւս ամէն մարդ կ'ազատի։ Երբ որ դրացիները կը սկսին փորել գետինը եւ հողը կ'առնեն, կը սկսին հին հորին վրայ թափել, էշը ջիղերը կը ցնցուին, կը պոռայ աւելի բարձր, գլխուն հող, քար, ինչ կ'ուզես կը թափի, ինչ պիտի ընէ, չգիտեր։ Բայց դրացին եւ, ներողութիւն, ագարակապանը եւ դրացիները կը շարունակեն աւելի բահերով, ինչով որ կրնային, հողը բերել եւ հորին բերանէն վար թափել։ Յանկարծ էշին միտքը խորհուրդ մը կու գայ։ Կ'ըսէ. «Ես ինչո՞ւ կը պոռամ, կը կանչեմ։ Ամէն անգամ որ վրաս թափեն, կ'ըսէ, ես պիտի թօթուիմ եւ վրաս եկածը գետին թող իջնէ, կ'ըսէ։ Եւ երբ որ գետին իջնէ, կ'ըսէ, ես ատոր վրայ պիտի գայ, պիտի ելլեմ։ Եւ այս հողին տակը ես պիտի չմնամ», կ'ըսէ։ Եւ այս մէկը ըրաւ հարուած առ հարուած։ Ամէն անգամ որ գլխուն թափեցին, մէկ հատ պոռաց, մէկ հատ թօթուեցաւ եւ քայլ մը վեր առաւ։ Նորէն թափեցին, նորէն պոռաց, նորէն թօթուեցաւ, նորէն քայլ մը վեր առաւ։ Եւ կրկնակի քաջալերեց ինքզինք ըսելով. «Ես վեր պիտի ելլեմ եւ ազատիմ այս հորէն»։ Կարեւոր չէ, որչափ այս քարերը եւ հողերը զինքը կը ցաւցնէին, երբ որ իր վրայ կը թափէին այդ հորին մէջը։ Իրեն կը նեղացնէին, նեղացուցիչ վիճակ մըն էր։ Բայց այս էշը չյուսահատեցաւ։ Յուսահատութեան դէմ պայքարեցաւ եւ ամէն անգամ որ իր վրան թափեցին, թօթուեցաւ, իր վրայէն թափեց հողերը եւ քայլ մը եւս դէպի վեր ելաւ։ Եւ ի՞նչ կը խորհիք պատահեցաւ։ Քիչ չանցած հորը այդ նոր հորին հողով լեցուեցաւ եւ էշն ալ յաղթական հորին բերանը կայնեցաւ եւ ձայնը բարձրացնելով պոռաց։ Եւ ամէն մարդ դարձան, որ էշը ազատած է։ Այն բանը, որ պէտք է այս էշուն թաղէր, իրեն օրհնութիւն դարձաւ։ Այն հողերը, որ իր վրայ կը թափուէին, որ իրեն ծածկեն, իրեն օրհնութեան միջոց մը եղան, որովհետեւ շիտակ դիրք ունեցաւ դժուարութեան դիմաց։ Այս է կեանքը։ Դժուարութիւններ մեր շուրջը միշտ պիտի ըլլան։ Սատանան կ'ուզէ, որ մենք միշտ յուսահատութեան դիմաց կայնինք եւ յուսահատութեան ծանրութեան տակ ընկճուինք եւ իյնանք եւ յուսահատութիւնը մեզի ծածկէ։ Բայց եթէ այս յուսահատութիւններուն դիմաց մենք շիտակ վերաբերմունք ունենանք, մերժենք, տեղի չտանք, որ յուսահատութիւնը մեր վրայ իշխէ, մերժենք, որ դառնութիւն մեր մէջը ըլլայ եւ մենք մեզի չմեղքնանք, այլ Աստուծոյ դառնանք, եւ Աստուծոյ կամքը փնտռենք, Աստուծոյ զօրութիւնը փնտռենք, Աստուած ամէն բան պիտի դարձնէ մեր շուրջը բարիին։ Դժուարութիւնները, որ մեր վրայ կու գան մեզի թաղելու, շատ անգամ իրենց մէջը կարելիութիւն մը ունին, որ մեզի օգուտ կրնան ըլլալ եւ մեզի կրնան օրհնել։ Դժուար ժամանակներու մէջ, դժուար պարագաներու մէջ, գաղտնիքը քաջալերուելու եւ Աստուծմով զօրանալու այս երեք կէտերն են։ Աստուծոյ կամքին նուիրուիլ, Աստուծոյ զօրութեան վստահիլ եւ Աստուծոյ խոստումներուն վստահիլ հաւատքով։ Եւ երբ որ այս մէկը կ'ընենք, յուսահատութիւնը կամաց-կամաց պիտի աղօտանայ եւ Աստուած մեզի պիտի տայ հրաշալի յաղթութիւնը, եւ մենք պիտի կարենանք յաղթել ամէն բան։ Տէրը օրհնէ։ Թէկուզ տկար եւ ընկած, կամ թէ խեղճս մոլորուած, փոթորիկների մէջ այս, քեզ կու տամ կեանքս իմ անձ, սիրտս քեզ եմ նուիրում, ամբողջովին յանձնուում, դժուարութեան պահին, քեզ կու տամ ամբողջ անձին, քեզ պիտի փառաբանեմ, ծնկերիս վրայ քեզ պաշտեմ, քանզի Տէր դու կրեցիր, իմ յանցանքները առիր։